A si ahcun caan a din cang caah khan tlawmpal zong a van luan deuh cang. Sihmanhsehlaw na rak in ngaithiam ko timi kha kan chim duh le tuzing caan tiang hi kanmah nih kan ti khawhnak ruang si lo, kan fel ruang si lo, kan din ruang si lo in kan biakmi kan Pathian ruangah tuzing ah damnak a kan pek lawng si loin amah thangṭhatnak ah hi vial minung hi a rak kan chuahter caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kannih zong nih hin atu lio caan ah hin zei lai minung lei kap cun kan tha zong a chia ngai men lai. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi minung tlawm tam ruangah tha thiam si lo. Cuacun kan Pathian hi a bia mat dok khan pahnih pathum nan umnak ah na sin a kum lai ti du kan Pathian si ca kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Le kei zong he ka ti mi cu Malaysia le bang ah cun hlan lio ka ti mi cu Kontana kan rak um le minung pathum kan si zong ah hin kan pum le ka cu minung a tlawm tam ru kong lu hin ka tha si bak lo. Pathum si zong ah khan ka tha si bak lo. Cu cun tu zong he Pathian lungtho tein Pathian kan thangṭhat hna lai timi kha ka van chim duh. Le kei nih kha cathiang kha ka van rel lai. Cathiang ka rel khawh in kei nih camnak ka ngei te lai cun hi ka hin Pumthang ah khan hram pumthang ah khan lal lal pa kha rak si te lai an ti ruang te an ṭialmi kha van palh sual i mu lal lal pa kha rak si te lai timi kha ka ka van chim ta duh. Cathiang ka van rel ta lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam, a ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Kan nunnak cu thil ṭha in a khahter i cu cucaah cucaah ka no peng mupi bantuk in ka ṭhawng. Kan Cathiang relmi kan Pathian nih a thar in kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah! Lianngannak le sunparnak khatmi ka Pa na kan dawtnak hi a tuk sang tung hran. Kani Khrihfabu zong ka Pa nangmah nih zarkhat chung kan rian ṭuannak cio ah nangmah le inn ummi kan umnak cio le siangkai min an kainak cio ah Thiang Thlarau nangmah nih lam na kan hruai ka Pa na min thangṭha ko seh. Tuzing na thaw ṭhan ni zing hna zong hi ka Pa damnak na kan pek lawng si loin nangmah thangṭhat kho dingin hi vial minung Bawipa lam na kan hruai ca hin ka Pa na min thangṭhat ko. Nangmah kan na thangṭhatnak chung hin ka Pa nangmah tu nih la Thiang Thlarau nangmah hruai law Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa kan bawm law na le thiang a saknak siseh ka Pa na bia thiang a theih lai mi siseh caan a hmangtu kan dihlak kan nunnak kan zeizong vialte in kan chan nangmah nih Pa Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law Thiang Thlarau nang hmun la ko kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut ah kan san Khrih Jesuh na min in lawmhnak he thla kan Pa Pathian. Amen. Tu cu hruaitu nan hruainak salai. Sile kan zate kan rak ding hna lai i 137 khan kan rak sang hna lai. Na sual thil in na luat cang lai maw? A ti chung tlawmnak. Sual thilrit in na luat cang lai maw? A ti cu ṭhawknak ṭhawnnak Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa. Sile thawngthanhnak in kan vun peh lai. Tuni tiang caan ṭha kan zaangfahtu hmasa bik ah Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni zong ah khual a tlawng lo le zeidang zeidang rian herh rua i a vei lomi paoh in um ta miang miang na dammi paoh cu bia na kan rak phan kho Bawipa ṭhatnak ruang a si. Cu lawng hmanh si lo atu lio ah hin kan Khrihfabu chungin khual a tlawngmi tete an tampi. Cu zong cu Bawipa nih an kal lei lamhruai hna i an tlun lei zong dam te hi kan phanh khawhnak ding zong thlacamnak in bawm hna usih. Cu lawng hmanh si loin kan Khrihfabu chungin mino hna zong minung tampi vei ah mino camp ah CBCUSA mino camp ah khan an kal lio si. Bawipa nih khika lam a hruai hna i caan an hmannak zongah Bawipa nih lam a hruai hna kilven hna i tuni zong kha pumh dih in an van kir lai an lamtluan zong Bawipa nih lam a hruai khawhnak hna ding kha thlacamnak in van bawmh le van bawmh zuam te hna si ti kha hika lei in van chim van thanh kan duh. Cun atu a ra lai dingmi zarhpi zan khi hmaizarh zarhpi zan Sarah te kha hika hmun in atu hmaithla chungah ṭhial ding an si te ah khan zarhpi zan khi Khrihfabu hika bia an pumh kha um loin anmah Sarah te inn ah khan pumh a si te lai zan nazi pasarih ah khan Khrihfabu paoh nih khan thlahnak lawmhpinak thlahnak kha kan tuah lai khika pumh a si te lai timi kha hika hmun in von thanh le von in sawm kan in duh hna. Cu lawng hmanh si loin hmai zarh si loin zarh nolh September ni hra zarh khi September ni hra cucawn ni thum ni khin Saya Van Lian Ceu kha hika hmun ah a van ra lai i cawnpiaktu dingah cui tik zongah Khrihfabu pin si lai cun zarhteni chun kha a ter kan hnung zarh in ka chimh han zarhteni chin kha mino cha school pawl cawnpiak te hna lai ti si kha zong kha ni thum zan in kan Khrihfabu ah crusade um te lai kan zapi te hmai zarh zongah thanh cu kan thalh nolh lai zarh nolh September ni hra kha cucawn ni thum ni in aa thok te lai timi kha hika lei in a von thanh le von chim kan duh. Cun nizan zong Bawipa nih lam a kan hruai kan Khrihfabu chungin thluachuah an hmuhmi thawngzapa te an ar in siseh thluachuah rosung an fa zong lunglawmhnak thlacamnak an tuahnak ah minung tampi nan kal kho hna i Bawipa nih nan nan umkalnak ah lam an hruai hna i tlawmpal te khon motor khondennak te cu tlawmpal te um nan minung cu Bawipa nih la an zaangfah hna kan zaangfah i dam tein hika hmun ah nan von phan kho i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha hika hmun in von chim kan duh. Cu lawng hmanh si loin Khrihfabu chungah kin kip in thlacamnak an siseh peknak an siseh a rian kip in ṭan a lami vialte le Bawipa ṭihzah bu he rian a ṭuanmi vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh timi kha hika lei in van chim kan duh. I hmaizarh zong Bawipa nih lam kan hruai seh caan te kan rak thlah lai i caan te zong hman khawh le Bawipa sunpar ling in nak pek khawh van i zuam cio hna si timi kha hika lei hin kan thawngthanh ding cu cu vial cu si ko rua ka ti. Palh sualmi hreh sualmi um si le Viber in maw chairman sin in maw thanh le sawm khawh le nawl khawh zong kan van in zuam hna lai. Cun atu ah khan power punt he a van sinpi deuh lo ti ca tete a tingmi zong nan um men lai caan kha i kha tete zoh te tu khan cun chairman zong nih a kan hruai ning zoh thiam te tu khan cawlcangh van i zuam hna si ti kha hika len van thanh le sawm kan in duh hna. Lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa thung le thluachuah in pe cio ko hna seh. Lo ta khin um seh cu rak zoh a zah lam in sual rak zoh pah cio ve law kan hmuh si ka dihlak te run rel hna lai. Ahohmanh nih Pathian duhnak loin Pathian lungton khawh a si lo, zeicahtiah Pathian a kawlmi paoh cun Pathian kha an zumh i a kawlmi cu Pathian a pek hna ti kha an zumh awk a herh. An hmuh si ahcun a ngan a ngan 11 pakhat in 16 tiang kha kan vun rel hna lai zoh buin. Zumhnak a ngeimi kan a ngaingai a simi thil kha kan mit in kan hmuh khawh lomi a duh ko ti kan zumh awk a si. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Van le vawlei cu Pathian bia nih a ser hna ti kha zumhnak in kan hngalh i. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a umpi, amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei kong Pathian nih ralrin a pek tikah ralrinnak bia theihtertu cu zumhnak a si. Pathian amah a um. Cuticun zumhnak khan vawleicung vialte cu palhnak ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Pathian nih a auh tikah a bia a ngaihter le a pek lai tiah a kammi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Loin a chuahtak. Pathian nih a khamhmi ram chungah khan zumhnak loin ramdang mi bantukin khua an sa. Sihmanhsehlaw khan khua a sa i cu cu kannih umnak a hmumi an si ve. Zungzal in hmunmi khuapi Pathian, zungzal in hmunmi khuapi Pathian a si. A nih ah kha in Abraham cu hringtu a pa a sertu a zumhnak kha a si. A hring nih khan a zumh. Mitthli bantuk in pa pakhat chungah van i arfi pakhat a simi rili kam i rel cawk lo siseh a chuak. Hi mi vialte hna hi zumhnak a ngeimi Pathian nih hna cu hmuh lo. Sihmanhsehlaw kan hlatpi in mi a si i vawlei cungah an si. Bantukin cun annih nih a si. Kaltak ding hna ဆုတောင်းကြပါစို့။ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိသောဖကျေးဇူးတော်အဖြစ်ပြည့်စုံတော်မူသောဖသားတော်အားယခုကဲ့သို့အလူနဲ့ဆယ်ဖို့တော်အတွက်ဆုတောင်းပတနာပြုရတဲ့အတွက်ကိုကျေးဇူးတော်ပြင်ဆင်တော်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတော်အထူးတင်ရှိပါတယ်ဖ။အဖကိုတော်ဤကောင်းချီးမင်္ဂလာဖျားဖျားထဲမှာရရှိလာသောငွေများထဲမှာဤကဲ့သို့ပဲဆယ်ဖို့တော်နဲ့အလူငွေအချို့အားအဖဤနိုင်ငံတော်တည်ထောင်နိုင်တို့အလုံးအားပေးဆက်ရတဲ့အတွက်အဖကိုကျေးဇူးတော်ထူးထူးရှိပါ၏။လာမည့်အချိန်ကာလတစ်လျှောက်တွင်လည်းယခုကဲ့သို့အလူငွေအပြင်တော်၎င်းဆယ်ဖို့တစ်ဖို့အပြင်တော်၎င်းအစဉ်သဖြင့်ပေါင်ရတော်လို၏ကြောင်းတပါးသောသားတော်သခင်ယေရှုနာမတော်အပြင်ဆုတောင်းဆက်ကပ်အနမ၏ဖခင်သခင်။ Pathian nih profet Joel ka hmangin ni hmanung ahcun mi vialte. cungah ka thlarau ka toih hna lai tiah a chim. Pathian biakam thlarau cotu kan si. Lunglawmhnak thlarau, remdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thilti khawhnak thiang thlarau, fimnak le rumnak thiang thlarau kan nei. Mi thluachuah kan si e, hallelujah. Sifak le a hrutmi kan si zongah a poi lo rumnak thlarau kan nei cun mifim le mithiam hna hngal khawh lomi van lei biathli biatak theitu kan si. Lunglawmhnak thlarau, remdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thilti khawhnak thiang thlarau, fimnak le rumnak thiang thlarau kan nei. Mi thluachuah kan si e, hallelujah. Kanmah lawng i kan um kan kal zongah ningṭih le lileng zong kan hngal ti lo. Thlarau nih nau bantukin a kan um. A nuam tuk e thlarau nih a kan hruai. Lunglawmhnak thlarau, remdaihnak thlarau, ṭhawnnak le thilti khawhnak thiang thlarau, fimnak le rumnak thiang thlarau kan nei. Mi thluachuah kan si e, hallelujah. Thla kan cem hna la. Hallelujah tha tukmi lian ngan tukmi ka pa masibi ka pa na min thiang thangthat si ko seh ka pa nangmah nih kan Khrihfabu a kan daw bik tu ka pa nangmah na si na dawtnak na zaangfahnak ruah ka pa kan Khrihfabu ka pa nangmah nih a hram thong ai dong ka pa a ot kan tu ni tiang ka pa nangmah thong ka pa a dammi kan si nangmah thong ka pa tu ni tiang thihnak thla mual chung ka pa na kan luat i tar i tu ni tiang ka pa chungkhar tling te na kan siter mi cung ka pa na sinah lawmnak bia kan chim ko. Cungnung bik ka pa kanmah tu khona sam fa fa kha hmanh ai tan lo ka pa. Na ṭhatnak na dawtnak na zaangfahnak lawng te si ka pa na cungah kan i lawm tuk. Tuzan chan ah ka pa na sinah ka pa lawmnak bia kan chim. Tuzan chan ah ka pa nangmah lo zeihmanh kan si kho lo caah ka pa tuzan chan zong ka pa nangmah kan i sawm ṭhan rih ko. Cungnung bik ka pa nangmah hi kan i har bikmi na si. Kan Khrihfabu ka pa har si bik bik tiang ka pa nangmah lo ka pa kan i har bikmi na si. Thiang Thlarau nangmah kan i sawm har si bik bik tiang ka pa kan cawl kan sang nain ka pa kanmah tuah khawhnak zeihmanh ai tel lo Bawipa nifatin kan cawl kan sang na ah hin Bawipa kanmah tuah khawhmi ka pa si tiah ka pa kan rel sualmi cung zong ka pa na sinah zaangfah kan hal ṭhan ko. Bawipa nangmah lo nifatin kan pa kan cawl kan cang na ah hin nangmah lo kan tuah khawhmi um lo se ka pa nangmah nih rak kan hngalhter ṭhan law nifatin nangmah sawm zungzal tu kan si khawh nak Thiang Thlarau nangmah kan i sawm. Bawipa nangmah kan i sawm, nangmah kan i sawm. Cungnung bik ka pa nangmah kan i har bik ko. Ka pa tuzan chan ah kan Khrihfabu ca in ka pa harmi ka pa kan Khrihfabu nih ka pa kan harmi zeidah ka pa kan sa ṭha bik ding ka pa ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah lawng hi ka pa kan i sawm. Ka hngalmi cu ka pa nangmah lawng lawng hin a si. Ka pa nangmah nih kan Khrihfabu Khrihfabu ai hruainak department kip cio nih ka pa si lei siseh department min nih ka chim cawk lai lo ka chim thiam lai lo sihmanhsehlaw ka pa pumpak pakhat cio nih kan har bikmi cu ka pa nangmah umpinak si ka pa nangmah umpinak si ka pa nangmah kan i sawm pumpak pakhat cio nih kan har bikmi cu ka pa nangmah hi ka pa umpinak hi a si Ka Pa nangmah kan i sawm, ka Pa nangmah ka Pa kan i auh cio ko. Thiang Thlarau ka Pa kan i ti cio ko. Ka Pa kan hmu kan kal kan lei kan tang in cun Bawipa ṭha kan ti cio ko Bawipa. Hallelujah ka Pa. Ka Pa ka lawng a ṭha timi si loin nunnak dang nih ka Pa nangmah nih zeitluk dah na ṭhat i a tep cio tu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih ka Pa ka nunnak pumpak pakhat cio cungah bia chimtu le ka Pa rian a ṭuantu tak si dingah ka Pa nangmah kan sawm. Thiang Thlarau kan sawm, ka Pa nangmah kan i sawm. Kan Khrihfabu nih ka Pa nangmah kan i har bik, ka Pa nangmah kan i har bik, ka Pa nangmah kan i har bik. Tuzan chan tiah kan zaangfah tu ka Pa nangmah na si caah ka Pa na sinah lawmhnak bia kan chim. Thiang Thlarau ka Pa hmailei kan nunnak kan lamthluan zong ka Pa nangmah kan i har. Nangmah duh bang kan hruai ko, ka Pa nangmah duh bang kan hruai ko. Zeizong vialte hi ka Pa nangmah thawng a si ti hi ka Pa kan zum. Ka Pa nangmah nih ka Pa cucu ka Pa atang ka Pa nih fatin kan cawl kan sang na ka Pa nangmah na si nangmah tal lo kan si kho lo zia hi ka Pa nangmah nih kan fianter zungzal lo. Ka Pa nangmah cu ka Pa kan nunnak cio cu ka Pa nangmah cu hmunhma na co i kan Khrihfabu zong ka Pa hmunhma na ka Pa na co khawh nakhnga Thiang Thlarau pumpak pakhat cio chungah bia a chimtu le bia kan ruahtu nangmah hung si ding in ka Pa kan nunnak vialte ka Pa na kut thiang chungah ṭhan khamtu na fa Jesuh Khrih min thla ka cam Pathian. Amen. Ka thlarau nih hawikom a hawh, ka nu dawtnak ti a hal lio. Ka dawt hmasa bikmi nangmah, Bawipa nangmah na si. Ka herhmi vialte na ka pek, na thinlung na ka pek dih hnuah, nu biatak nih na dawtnak, nu le in ka hluan. Bawipa nai in na sin ka ra, ka thinlung neitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar, zeizong ah hmasa bik na si. Ri ngei lomi dawtnak neitu, na he a hlan na ka um hnuah, ka thlarau nih nitin a hnon, ka thlarau nih a hnon. Bawipa nai in na sin ka ra, Thlarau na roi na thei kho lo, ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom ngei ka chungkhar, ka duhmi hmun kha inn na si. Na dawtnak, na duhdawtnak dang um lo, na thinlung, bantuk thinlung dang um lo, na hawikom, na he ṭha tu ding dang um lo. Na he cu lunglawmhnak an nun ding kan thlarau, thleidannak zeihmanh um lo, na bang kha thlarau lawmhtertu an um lo. Ka thlarau nih hawikom a hngah, ka nun tawn na ti a hal lio, ka dawt hmasa bik nangmah, Bawipa nangmah na si. Bawipa thangṭhat ko seh. Seli ah solo sak thiam taktak e kan i lawm taktak. Caan hmangtu vialte nan dihlak cungah chim cawk lomi lunglawmhnak kan ngei timi te kha hawihlan a van chim ka duh cing kan i pumh ah khan cun hika hrawnghrang hmai kan van ṭhut ah khan cun a ziah tiah khin ka te nawn e ka hngalh lo karlak te ah minung tampi biakinn thiang kan rak phan kho hna i thawngthanhtu zong nih a van thanh bantuk khan a dam tian tian um tian tian bak hi cu biakinn nan rak phan cio i Bawipa zong aa lawm lai a rak phanmi vialte nan nan pumpak cio in nan i lawm lai ti zong ka zumh kan i lawm tuk cio ti te kha van langhter ṭhan ka duh i Pathian sinah thlacamnak te kan van ngei ta hmasa hna lai. A thiangmi kan Pathian a kan daw biktu nangmah umpi zohkhenh kilvennak le lamhruainak thawngin nin na thawh ṭhan di ceu deuh zongah lunglawm thanuam tein nangmah hmai ah lunglawmhnak biachimnak nangmah he ti i pehtlaihnak kan thilrit vialte ṭhumnak kan saduhthah vialte nangmah sinah ratpinak Bawipa diriam tein kan nunnak le kan caan kar hlanpinak ah nangmah hrimhrim a kan ṭhihruaitu na si cah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa na kan dawtnak hi a thuk a sang a ngan a kau tuk minung sinak thluak nih a phan kho lo kan ruahnak nih a ban kho lo sihmanhsehlaw Bawipa na kan minung nih kan i palh bal lomi zeitik zong hmanh ah kan i palh bal ti lai lomi cu nangmah fuh le panh hi si ko maw a nungmi kan Pathian nihin ni zongah hlathiang kan ngeihmi le nangmah he tiah kan i pehtlaihnak le hlathiang kan sakmi le thla kan cammi le kan le kan zei le kan zong ah tha kan petu nangmah na si bantuk in na bia tlawmpal te kan i hrawmmi zong hi nangmah nih kan nunnak ah rian na ṭuan i na kan zaangfahnak thawngin a chimtu le a ngaitu karlak ah siseh a chimtu le a ngaitu caah si kan dihlak caah si the tharin thlua kan chuahpiak ṭhan law na bia ka khat te zong nih kan nunnak zeimaw zawn tein hmunhma a lak i cu te zong cu nangmah lianngannak sunparnak langhtertu ah thazaang a si ve ṭhan khawh nak hnga kan zaangfahtu nang tu rong si ṭhan ding duh in khamhtu Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak te i ruat u si tiah Baibal cacang rel awkah kaa thimmi Mark thawngṭha dal thum caang sarih khan kan van rel lai. Jesuh le a zultu hna cu Galilee rili ah khan an va kal i mi tampi nih an zulh hna. Cu hna cu Galilee ram in, Judea ram in, Jerusalem khua in, Idumea peng in, Jordan tiva ral ram in le Tyre le Sidon khua pawngkam i a ummi khua hna in a rami an si. Hi hna nih hin Jesuh nih a tuahmi thil kha an theih caah amah an fuhnak cu a si. Mi cu an tam tuk hringhran i an kanaan sual lai ti kha a phan caah Jesuh nih cun a zultu hna kha lawng pakhat in ka timhpiak tuah u tiah a ti hna. Mi tampi kha a damter hna i a zawmi paoh nih cun amah an tongh an tongh khawh nakhnga heh tiah an i zuam. Cun khuavang a ngeimi paoh nih amah an hmuh tikah khan a hmai a hmaiah cun an tlu. Pathian Fapa na si tiah fak piin an au. Jesuh nih thlarau ṭhalo hna cu aho a si kha ahohmanh nan chim hna lai lo tiah fek tein a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. E mah hihi nan rel zungzalmi le nan theih zungzalmi cun nanmah zong nih midang ca siaherhnak nan chim caan zong a um lai i tampi nan theihmi zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw a thar in thazaang la ṭhan u sih. Bible cu khuaruahhar a sinak cu kan theih ciami, kan rel ciami, kanmah zong nih kan ruah kan tuaktan ciami a si ko zongah khin Bawipa nih khin khi man sung suingun chawhlawn man khiah khawh suingun chawhlawn nih a tluk lomi man khiah khawh lomi suingun lungvar tiah kan ti ko lai i mirang holh cu ka thiam lo nain treasurer suingun chawhlawn Bawipa nih a kan khonpiakmi khi a thli te khin a kan pumh a kan pumh khawmhpiakmi a kan thuhpiakmi a kan chiahpiakmi tiah kan ti lai maw mah khakha a si tikah khin zei he dah aa law tiah cun ei len zongah a dih lomi ei len zongah khin a ṭim lomi a dih lomi ti le rawl he ti aa lo hman lengmang zongah a dih kho lomi suingun chawhlawn he ti aa lo e cucu Bawipa nih a zungzal te khin kan cah khin thazaang ah khin ei bal lomi rawl bantuk khin kan hot hal tukmi ei bal lomi rawl bantuk khin Bawipa nih khin kan cah khin thlua a rak chuah zungzal nak te kha i danh kan usilaw ruat ṭi chih usi ti te zong kha von chim ka duh. I kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu pawl Galilee rili ah khan an va kal ti a ti. Kan Bawipa le kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu pawl a ti tikah khan zumtu a simi cun Jesuh Khrih sinin training a kaimi Khrihfa nun le dirhmun ṭha kar a hlang cuahmah mi tiah kan ti hna lai cu hancannak nun ah kar a hlang cuahmah mi pawl he khan Jesuh Khrih cu Galilee lei ah khan an va kal i cuka cun Jesuh Khrih kha Galilee lei ah a kal ti kha an hngalh tikah khan atu nai te ka van relmi ram vialte hna kha an peng mei khan a ram ram zong in an um he maw cun a peng zong in an um a khua khua zong khin an um e cu vialte hna nih cun Jesuh Khrih cu Galilee lei ah a kal ti kha an theih tik le cun a tuah tawnmi thil vialte kha an theih tikah Jesuh Khrih nih thawngṭha chimmi cun a tuahmi mi vialte a pek cuahmahmi hna kha an theih tikah khan cuka lei fuhpanh cun a khuakhua le a pengpeng le a tlangtlang in a ramram in an va kal ti kha kan van theih. Mah Baibal ca hi vei von rel ahcun tuanbia sawsawh pakhat bantuk khi a si. Aw, a si tak vei um Oklahoma zong ah khan cu Laitlang in cun Kawlram in mu Kayin te hna, Kachin te hna, Kawlmi te hna, Laimi te hna an rak phan ve. Laimi zong cu mah bantuk mah bantuk cu an rak phan ve tiah cuka cuka cun kannih Laimi zong khi khi a hlan ahcun Mongolia khan kan rak um ṭi hna i Mongol cun kan rak ra ṭi hna ti te hna kha a si oi khat cu lal nu hei tiah khin sizung ah khin kan rak kal i mah cun holhlet kan duh ko tiah khan kan rak ti hna i khoi khoika ti an ti Hakha tiah kan rak ti kan hngah ko a vong holh hluahmah Hak holh kha si bak lo Kawlram chung kan theih balmi holh zong kha si bak lo cucu azia kan thei lo tiah kan ti. Azia Hakha nan te lo maw tin ti o Hakha cu kan si ko ti khan kan rak ti. Hakha dang kha Tuluk te hna zong khin an rak um ve. E ka hei chim duhmi cu mah bantuk kha zei kan ti lai tuanbia minung kan tuanbia kan luh kan chuahnak annih nih cuka cu an tlawng cuka khua nih cuka cun an kal ti te hna kha si ko cu ruang kha tampi an ngei cio kan ṭhutdin kan ṭhutdir kan tlun kal kan kalnak a ruang kha tampi um cio. Asinatein mah hika hin von rel ah khin cun aw Galilee lei ah khan Galilee ram hrawnghrang mi Judea ram mi te hna an rak kal ti an ti. Kanmah hi kan va kal ah khan vei kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a zultu pawl kha aho dah ka si tiah a rak halnak hna hmun kha a rak si. Benias an ti. Mah cucu cu Zion tlang khan a rong Zion tlang in dapti a rong luangmi ti pawl kha Jordan tiva aa thawknak i a luang dingmi a umnak kha a si. Mah cu ka te cu vei a suh khin te zong kha aa dawh tuk fing le tlang nih khin a kulh dih ko na te khin mah cun ti hi kan mit kan hei hmuh khawh. Lai holh in kan chim si ahcun chai in chaih khawh a si hnga. Mah bak ahcun zeidah kan hei hmu tiah cun vei Judea ram e hei ti te hna khattelei kan von zoh e Jordan tiva ral e ti te hna kha si. Mah kha kha ram ka chim duhmi cu ramri pawl kha an si. A ram ram khan bena nizan kan tlawnnak ahcun Texas ah kan va kal cu mu. Mah khi vei Silas te lo le Lian Lian pa te lo le Thawngza te lo khi sangkhat ah kan chiah khawh hna kanmah OCBC nih hin. Asinatein Silas te kha Arkansas an um i Lian Lian nu te kha Oklahoma an um i Thawngza te kha Texas an si. Mah ti bantuk tete khin ramri ram tam nawnpi an i tonnak hrawnghrang te kha a rak si. Asinatein mah cu vialte nak hmanh cun ka saihun sa deuhmi, ka thinlung ah hmunhma a la deuhmi cu zeidah a si tiah cun khoika paoh khan an i naih ruangah kal khawh si ko lai, i hlat ruang i hlat ko na bu zongah khan kal khawh si ko lai i Kawl holh in cun La Lu Lin ani kale Mala Lu Lin Khayi Wei an ti. Rat duh ahcun a nai te. Kal kan duh ahcun US zong meng zeizat a meng nan tuak kho cio maw? US le Lairam meng he ka tuak bal lo. Asinate kal duh ah khin cun Pathian sinah thla cam i zuamnak phunphun a phunphun in maw Pathian nih lam on kha ei sanga. Nate cun kal duh lo ah khan cun a min ka chim lai lo maw? Kal duh lo ah khan cun a hlatmi, kal kan i timh lo ah khan cun a hlatmi thil tampi a um. Meng tampi nih a kan dang lo. Cun ram tampi nih a kan dang fawn lo. Kal kan duh lo cun a phak in kan phak khawh lonak hmun um he. Mah kha kha cu ka chim lai lo. Ka chim ahcun keimah le keimah ca zong ah khin a ṭha sual lai lo. Rak i tuak cio ko u. Kal kan duh ahcun a hlat a nai ti si lo e. Kal duhnak ka hmun paohpaoh cu a nai ti si. Kal duh lonak ka hmun paohpaoh cu a hla ti si ko. Mah te cu zaangfahnak tein va tuak ve te u law. Khoika dah a hlat, khoika dah nai, khoika dah kal ka duh, khoika dah kal ka duh lo ti kha nanmah te nih i tuak cio te ko hmanh u law a herh si le kan chim te lai i Bawipa nih poi lo anmah tuak ah ṭha deuh lai ti si ahcun ka lanh te lai lo. Natein ka thinlung a ka su tukmi cu zeidah si tiah cun Jesuh nih zeidah a tuah ti an van theih tik le a tuahmi tete an van hmuh tikah khan ti kan hmuh he maw? Cu cun mah kha Galilee ah khan minung tampi an rak ratnak kha si. I mah cu nih cun ka nunnak kha a ka hriah tukmi khi si. Aw, Jesuh Khrih nih zeidah a tuah ti a hngalmi hna le Jesuh Khrih cu ahodah a si ti a hngalmi hna nih cun a nai an ti lo heta, a hlat ti zong an ti lo heta, an fuh ko heta timi kha ka thinlung chung a um. Kar khi mah Bible ca chungah a um ca khan ka rak i tinh cia ti bantuk theng zong kha a si lo nain ni ne kan vun rel mi he zong khan pakhat te nihin ne Nihin ah kan van theihmi Johan pa nih a van kan hruaimi te zong kha kan hngalh cang cu mu. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fukmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Pathian a fukmi paohpaoh nih cun Pathian zumhnak in a fukmi paohpaoh nih cun ti kha mah hika zawn nih hin a van kan fianter chinchin mi kha a si. I Pathian fu tiah kan ti tikah hin biakinn zong a si kho. Cun asiloah biakinn zong kha a si lo kho, na inn zong kha a si kho. Na rianṭuannak ka hmun zong ah khan Pathian fuh khawh a si men ko lai i. Na ar inn zong khan siseh, na susi dawr chung zong ah khan siseh, na sianginn kainak khan le motor na monghnak ka hmun zong ah khan Pathian a fuh khomi le Pathian a fuk khomi na si kha keimah zong a fuk khomi ka si kha a pakhatnak i a hleihlak cun asilole a pakhatnak a lampi cu cu Pathian ahodah a si ti kan hngalh le kan zumh i zumh ti tikah khin kan lun ti zong hniarlawn holh lawng a si lai tiah ka ruat lo. Bianabia ah khin na fapa kha ah cuka cun ka pa ka kal lai ti an ti tikah aho he dah nan si lai zei na va tuah lai na van tuak piak dih lai na nupi zong a siah na pasal zong a siah aho he dah an si cun a kum a khua le a sining he tiah aa tlak ma tlak lo ti kha na van tuak i ah a si kho lai lo ti na timi kha na lun lo khi si na saihchiah lo saihchiah lo le lun lo khi aa khat ngai cucaah cun Pathian he kan zumh tiah kan ti i asinatein kan saihchiah ṭung lo a si ahcun kan lun ṭung lo a si ahcun fuhpanh awkah dah kaw kan i harh tuk cang cu aw A tuahmi thil kha kanmah cung lawng si loin midang cung zongah Pathian nih zeidah tuah timi kha kan hngalhmi a tlawm tuk a si ahcun Pathian cu kan lung kho ti lo, kan saihchiah kho ti lo. Zei ruangah dah kan lun khawh lo le kan kan zumh khawh lo? Zei ruangah dah kan fuh ngam lo le zei ruangah dah kan panh ngam lo? Fiang tein a tuahmi kha kan hngalh hna lo caah a si. Meika in cun a tuahmi kha hika hin Jesuh nih a tuahmi thil kha an theih caah amah an fuhnak cu a si. Jesuh nih a tuahmi thil kha an theih caah mah cucu na cung zongah tampi a tuah ko lai cu a liamcia caan zongah Natein zeidah a tuah ti kha na fiang lo kho men, ka fiang ve lo kho men. Na fanu na fapa ca a si zongah, Khrihfabu a si zongah, kan ram le kan miphun a si zong, midang ca a si zongah a tuahmi a ṭhawnnak, a fimnak, a dawtnak, a thil ti khawhnak, zawn a kan ruahnak, a lungsaunak, a kan ngaihthiamnak, a kan hlamnak, amah zong nih a kan fuhnak, a kan umpinak, kan lungre a theih caan ah maw kan zawt caan ah maw kan chambau caan ah maw kan olok a chon caan ah maw kan i lawmh caan ah maw kan hlawh a tlin caan ah maw a tlin lo caan ah maw Bawipa nih zeidah a tuah zeidah a tuah tawn ti kha hngalh lo ah hin cun nan mawh ve lo kan mawh ve bak lo i cucu zeitin he kan thinlung in hna chit lo ahcun a si khawh hnga. Baibal ca chungin a tam tuk hringhranmi a si. I cucaah cun mah hna pawl vialte lakah hin ca an ṭialmi a cheukhat ahcun an timi cu cun mah kha chawng ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a rak timi hna cu khi minung thong nga caah khan rawl te hna kha a van karhter thong li caah khan rawl te hna kha van karhter cun a hleimi hmanh kha minung tam tuk nih khan an van an van sim ṭhan tikah khan rawl changreu thawmi rawl ei nan duh caah maw a rami nan si sual maw ti zong a rak chimmi um kha mu cun a ti rihmi ahcun ramlak i khi thli nih a rak a rak choihmi thli nih a hranh siarmarmi thingkung rampar leng tanu par te hna kha zoh nan duh caah a si maw ti zong in a rak ti hna cu mu. Mah kha a rami chungah khan i caan tampi ahcun biakinn kan panh tikah cun thlacamnak kan panh tikah hlasaknak kan panh tikah a thluachuahnak a phunphun kan panh tikah khin a ruang tete kha midang nakin nangmah te nih khan naa chekhlat khawh bik lai. Midang nakin nangmah te nih khan naa chek naa chekhlat khawh bik lai i nangmah le keimah hi midang nun va tah nakin kanmah le kanmah tu he nun i tah ah hin ṭhanchonak si bik ko. Zingka ka hong thawh ah khin tar lei kan ti ahcun hlek ma hlak tiah ka thawh khawh lo caan he um. Caan tampi um kau van hlauh khin ka lu ka hon hler puan khat hin ka van nen ka lu khat hin ka van hler tin ka van chiah ṭhan caan khe tampi um. E mah khi khin ka lu ti hi ka van chiah ṭhan ah khin ka hon thawh khawh zokzok lo ah khin ka thawh tu ah khin cun rian khe ka van hmuh cang hna mu ka tu awk thil ka ti din maw ka pawng kal maw ka phunphun naten ti ka lu ka van chiah ṭhan ah hin khua ka van ruat ta tawn. Midang kong ka van ruah sual a si ah khin cun zeidah a si tiah cun a ṭhami nakin a ṭha lo deuhmi kha ruah ka hmang. Asinatein midang kong nakin keimah ka kong kaa ruah deuh. Zeidah ka tuah a ṭhat hnga, zeiti a siat a ṭhat hnga ti keimah kong te kaa van ruah ahcun ka celh na lo pi zong khin ah ka tlai sual lai tiah khin ka ti. Kaa van hnek i ka ke kha ihkhun tang ah hin ka van chiah ṭhan ruangmang tawn. Cucu hrawm kaan duh ve mi hna cu zeidah a si tiah cun anih khi a chia tuk, anih kha a ṭha lo tuk ti ka va ti theng khi a si lo. Keimah kong kaa ruah hmasat lo a si siah cun ka ṭhawng kho lo. Ah, nihin cu Bawipa nih damnak a van ka pek ko sa ko ka vong thawh e. Cu zong cu van tuah hau kha kha zong kha tin keimah kong te he keimah chapbaunak te kha keimah herhmi te kha ka van ruah ciammam a siah khan cun a ṭhawn zong ka ṭhawng e ka thinlung zong khi a vong dam deuh. Asinain keimah he ti aa pehtlai pahmi zong se men lai ka u ca maw ka nau ca maw asilole ka mang hrawnghrang ai ka mang chia tuk bang hei ti hrawnghrang ka mang a ṭha ngai te bang hei ti hrawnghrang sullam ngei lo tukmi von ruah ai ka ṭa le hoi na ka zeidah tu ka chawnh lo hnan a sau ti bantuk a selo le selo ka von ruah khin cun ka von pia le a dangdang ah khin lanh chin thluahmah a fawi ko. Kan nunnak ah hin kan kong a ruat bik dingmi le kan zawn aa ruat bik dingmi cu kanmah kan si ka chim tawn kha mu. Vanlawng cungah cun tampi nan theih tawn cio lai e. Oxygen i bunh ding ah midang nakin kanmah i bunh hmasat ding. Midang thil pakhat khat a si sual si ahcun midang na bunh hmasat na cun mi zong na bawm kho ti lai lo, nangmah ca zong ah khan a ṭha lo, midang zong na bawm kho ti hna lai lo. Ka ruahnak ah hin fale te hna maw tar deuh a nu le a pa ti bantuk he maw khualtlawng mi ca zong ah khin a si kho men tiah ka ruat e. A zei a si khom hmanh ah hin nangmah zumhnak nangmah nih na hlammi ah khan kan vun i hlo ah khin ti ma kan hlam deuh, asiloah rawl ma kan hlam deuh, asiloah zeite khi dah kan hlam, kanmah le kan ca khin Pathian ma kan hlam asiloah zeidah kan hlam timi te kha kan nun i check ding hrimhrim kha hi nih hin a kan hmuhsakmi a si. Cu ca cun zingka te kan von i hlo e, ka lu zong fak theng lo mah cun atu ha ka mitkuh zong a vuai, cun ka hliah ka cang zong a fak theng lo ti kan ti e, kan ke te kan von ṭhumh khin Bawipa thla na cam rih lo, Bawipa ka lawm. Zeidang na chim manh lo zong ah khin Bawipa ka lawm ti te kan von ti e. Cu hnu ah kar kan von hlan dih hnu ah khan Jesuh nih kan cah zeidah a tuah, midang ca zong ah zeidah a tuah ti kan hngalh ah hin cun atu ah hin Jesuh Khrih he vawlei cungah hin khoika tiah dah kan ti hnga? Kanmah he ti aa hlat, a meng tam deuh aa hlat nak nak hrawnghrang he Alaska lei tiah kan ti hnga maw, Hawaii lei kan ti hnga maw, a ki a deng deuh cun si lo le khatte a Seattle lei kan ti hnga maw, cun Miami lei kan ti hnga maw. Mah cun Jesuh Khrih kha a rak ra i thlakhat a caam lai tiah thawng thei u si law. Vanlawng le mah booking kan i tin lai lo ning ah hin cun Jesuh Khrih a pumsan a ra ti ah hin cun vei phaisa kan ngeih lo zongah Ah zei kan ti hnga vanlawng man ah kei hoi na cu ka paw ka ril ka thin zeizong vialte ka chung lei zong a dam lomi ka si tikah Jesuh Khrih Jesuh Khrih hrimhrim he ton ka herh ko kha zei kan ti hnga vanlawng le mah te cun nan nih nih hotel riahnak te van ka bawm ko tiah ka ti hrimhrim lai ka ti hrimhrim bak a te lomi he nan tlawm lai tiah ka zumh chungkhar ning zong in atutan cu kha vei leave kan i lak cio lai vacation kan i lak cio lai e ton ah kan kal lai ti kha ka zumh. Asinatein Jesuh Khrih kha nihin ni ah hmaimi ah a phak theng lo zongah khoika hmun paoh ah um i zei paoh a tuah khawh ti kan hngalh ko na bu kan fuh lomi kha a mak taktak mi khi si. Annih cu hikan an khua an ram le an zeidang an sining cun a meng zong kan chim lai lo. An background zong kha a hngalh zong kan hngal fawn lo. Kanmah nih va hngalh theng zong a hau fawn lo. Asinatein lam nai te zong an um lai lam hlatpi zong an um ko lai natein Jesuh Khrih an fuh i zumhnak in minung tampi nih fuh tikah zeitluk in dah benefit kan hmuh timi kha Bible ca tampi nih tette a khan natein a toi deuh he tlawmpal tein von zoh ta rih ko hmanh u selaw mah hin von langhter le von chim ka duhmi cu a cheukhat nih cun thil khuaruahhar tuahnak ruang zongah an fuh, a cheukhat nih cun tirawl ruang zongah an fuh, a cheukhat nih damlonak ruang zongah an fuh. Mah cucun a cheukhat nih ruahchannak a ngei lomi le bawmtu a ngei lomi zong nih khan minung tampi nih an fuh ti kha hmuh khawh a si. I mi kha an tam tuk hringhran caah an ka naan sual lai ti kha a phan caah Jesuh nih cun a zultu kha lawng pakhat in ka timhpiak u tiah a ti hna i tiah a ti. Sullam ngei lo pi khin tlabuk bakin khua kan sak tikah zei ruat loin biaknak he ti aa pehtlaimi a si ko na tein tlabuk bakin khua kan sak tikah hin Jesuh Khrih he a thil tuahnak vialte ning le cang tein mi vialte nun a kan hrawmh khawhnak hnga ding ah a dawntu a pahtu pa sawsawh in aa va pahmi nan sawsawh in a va nangmi he vawlei cung ah hin kan um ve ko lai ti he ka ruat tawn. E kan va hngalh lo tu khi cu Bawipa nih cun a kan theihthiam dih ko. Asinate hin nikhat hoi hna cu vei ka phone he tihin ka von kau ai hin vei angki sen bantuk pipi khi anu hruk ti bantuk pipi aa timi hi kha ka hmuh hna ka lau tuk hringhran e. Zeidah si hnga ka ti ka von zoh an holh kha theih si lo e. Comment tlawmpal in ka von zoh tuah lai ka ti Laimi an sa ko lai tiah khan Laimi Khrihfa an sa ko lai tiah a timi an tam tuk e. Ka thin kha tlui tiah khan a vang ta ko na te khin a mah bantuk te hna kha cu vei kan nih nih cun tha tu kan hei cam ding sa ko tiah khin ka hei ti e. Aa simi paoh he Laimi an kan puh. Biakinn chungah a buaimi paohpaoh he Laimi an kan puh. Caan tampi ahcun an mawh ve lonak cu zumtu kan si tiah kan ti ko na te khin biaknak he ti aa pehtlai bupi khin pakhat le pakhat kan i cil kan i naan caan zong he tampi a um tikah Jesuh Khrih a cilnang tu a pa tu he kan sa sual hnga maw ti kha hi kan cun sual cu a phaw ve hna lo nate khan an an kanan sual lai ti a phan ca khi ka deuh te khin ti a ti Jesuh Khrih tu nih hin cun vei a kan ven zungzal ko asinaten mah ka rel tikah khin cang khat hnu cang khat khin hrilhfiah kan zoh khawh lo hmanh ah thla kan cam e Bawipa zeiti tein dah na bia he kan hmuh khawh bal lomi te kan hmuh khawh kan thazaang kanmah chamhbaunak kanmah tlamtlin lonak kan i hmuh khawhnak te a si hnga maw tiah Pathian sinah duhnak a um ah khin cun Pathian nih khin khi keimah ca hrimhrim ah khin Pathian he nan ka fuk ka ti ve ko na ten cil nan sawsawh in ka nang sual maw khi Pathian bia Khrihfabu rianṭuannak le Pathian bia a si ve ko na te khin ka biachim maw ka umtu maw cun ka zumhnak maw ka cawlcanghnak nih khin Khrihfabu chungah lungrethei in cun i phuhrung bantuk mah cucun serem lo bantuk khin ka tuah ve sualmi hna an um ve len ko lai si kaw Bawipa nangmah an nang tu le Khrihfabu an nang tu zong ka si sual ko lai ti bantuk khin keimah le keimah zong khi ka von ruat i thla khi ka cam tawn i cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih he tiah aa pehtlaimi kan si tikah an hmaw carawpi le ninglo canglopi tu kha Bawipa nih siter lo thlacam bu te le duhnak thinlung te he tiah amah a fuk a panhmi si hrimhrim zong kha a kan duhpiaknak kha hika zawn te hin a vun langhter ko ti zong kha thazaang in pek hna ka vun duh. Cun mi tampi kha a damter hna i a zawmi paoh nih cun amah tongh kha amah tonghnak an tongh khawh nakhnga heh ti an i zuam ti a ti. Amah an a dam lomi hna hrimhrim nih khan amah tongh kha an i zuam ti a ti. Atu ah hin nang le kei he Pathian thawngin biakinn kan rak rat khawh tikah kan chunglei kan thari maw kan ruhkhua dam lonak tampi a um ko na te khin ni nia biakinn te kan phanh khawh rih tikah a dam khan ah hei i chia ko uselaw. Asinatein kan taksa cun Pathian thawngin biakinn kan panh kho rih cio e. Fah kauhnak tampi a um ko nain amah Bawipa nih a kan dawmh a kan dawmhtlaih e. Asinatein kan thlarau lei ah atu he thlarau cancer, thlarau diabetes, cun khi thlarau AIDS, thlarau thlarau thikaimi, thlarau thitum thikaimi, thlarau cholesterol ti bantuk kan thlarau hin minung tampi he kan kan i dang lengluang cio lai i kan chambaunak, kan damlonak, kan tlakchamnak, kan derthawmnak tampi a um ko lai. Mah hi ka Jesuh Khrih a rak fuk panhmi nih hin mah kha lakah khan a dam lomi an um ti a langhternak cu mah he ti aa pehtlaimi a si tikah mah kha Jesuh Khrih a rak fukmi hna lakah khan a dam lomi hna nih cun Jesuh Khrih tongh kha an i zuam ee ti. Jesuh Khrih tongh loin kan kir sual lai ti kha an phang. Florida kan kal lio ah khan Thangthang nu he hin kan si rua ka ti ko. Holy Land timi kan kal lio ah khan drama kha phunphun kha an pi an thiam ning le a ṭhat ning ah hin cun ṭah chuak bak he sa ko. Vei aa ṭap aa ṭap dih bak ko, a taktak bak he a lo ko. Mah cucun mah a von dih khan mah kha lio e Jesuh Khrih te yoh song mi Jesuh Khrih bantuk a mui zong kha an i lo e, a thil zong kha an i lo e, a mai zong kha an i lo e. Hoi nu te khin kan rong um lengmang ko e. Ma cucun amah to amah tong ve le amah chawnh tak ve le amah kut tlai tak ve le amah he ti hman thlak tak ve kha kan sia rak herh tuk, ka philh kho bak lo. E vei um khi kan i lunghmuih tuk fawn, zei ti khin dak a chim zia kha ka thiam lo. E mah ti bantuk cun khi kan zei maw hoi na kha kan dam deuh hnga maw, zei ti maw ti bantuk te khi keimah zong kha ka thinlung chungah khin um ngaingai mi khi si. E atu ah hin Jesuh Khrih he a mui taktak in kan lak ah hin kan hmu kho lo, kan kut in kan tawng kho lo na tein zeidah a si tiah cun kan lak ah khin kha mui bak khan a um caan zong um ko lai. Kha mui kha mui kha a set ko ṭung na te khan kanmah nih khan kan von hmu kho taktak lo tin kan von tawng kho taktak lo na te khan kha mui le kha sining khan nizan nihin thaizing aa dang bal lomi Bawipa nih na zumhnak in na inn chungah maw, atu nai te ka chim cia dih bantuk khan khoi hmun paoh ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a ummi a si. Asana te hin Bawipa ka hi ka zawn te he ka dam lo, Bawipa ka hi ka ka keng lei te he a si ko, hi ka lei te he a si ko, ka thlarau cu ka zawn te cu a si ko ti kha kanmah nih fiang tein kan i tong kan i dah khawh dih lo zong an Bawipa kei cu nangmah tong lo cun, nangmah hngil lo cun, nangmah lo cun Israel mi hna zong nih Bawipa nangmah lo cun kan i thawh ngam lai lo ti an rak ti bantukin caan tampi ahcun phaisa million million in kan cawi kan kal tik zong Bawipa Bawipa nangmah lo hin cun tiah kan nunnak taktak in kan te hnga maw? Sushi kan tuah dah, company ta motor kan mong tikah ta Bawipa nangmah lo cun motor ka mong ngam lai lo, Bawipa nangmah lo cun hi ka fale hna he zeitin hmanh in kei nih cun ka kuri kho hna lai lo, Bawipa nangmah lo cun hi ka catang le hi ka cawn lio mi, Bawipa nangmah lo cun ka pasal, ka nupi, ka hawi ṭha kan ti ding he amah tong lo bakin nihin chung amah tong loin amah he tiah kar hlan ti loin amah he tiah i neih nei niam loin nin chun ni kan tla ṭhan sual lai ti he kan nih nih hin biapi tuk in kan ruah ding kha a si lo maw? I cu nihin kan caan ṭha bik a si lo maw ti te zong khi hi ka in van chim ka duh i a cheukhat nih cun nihin cu vei ka hoi ṭha bik a ra lai lo kan kanmah chungin ka chim ko a si ahcun kan hnulei zarh picnic ah khan vei a pa kha lian lian pate thlah a duh hna tikah khan a nu nih motor mongh khawh lo tikah khan vantin thong kha keimah zohkhenh ding a kalpi lengmang kha an ngamh ve ti lo a nu le pa nih. Cun Chinpar a kal ve Chinpar kha a um ve lo ahcun vantin thawng kha a buai ding kha an theih tikah khan anmah pahnih kha an thlauh hna tikah zeitindah an thlauh hna nan thei maw? Thlauh len kha thlauh khawh an si ti lo ee. Aaron le Stella kha an kal hnak lo ti an ti hna. Okay, khat nih Stella kal lo si la ka um ko lai ta ti sia khat nih Aaron um lo cun kei zong ka kal ve lai lo ti kha si ko. Atu ah hin Chinpar le Vantin Thawng lawng an si lai ka zum lo. Ni cuka cun kal si lai, cuka cun Pathian thangṭhatnak si lai, hlaremh si lai, ani la hoi ni aa tel ve hnga ma ai ani aa tel lo cun ka hoi aa tel lo, ka hoi um lo. Cuka lei ah cun picnic kan kal lai, an nih ta an kal ve lai maw? Cu cuka cun rianṭuan si lai, an nih ta an i thawh ve hnga maw? Kan zoh lengmang a si ahcun a chung te dingmi cu hodah si? Nangmah le keimah kha kan si. Minung kan zoh a si ahcun a kan Khrihfabu zong an kal dih cang a si kho ti bak lo. Cun annih te cu an kal ve lo, kannih kan kal ve lai lo. Pathian he tiah naa pehtlaihnak ah siseh, Thiang Thlarau thazaang ṭhawnnak na hmuhnak hnga ding ah siseh, Pathian rian he tiah siseh, nangmah na nunnak le na khuasak na tintuknak le na cacawnnak le na fale kong ah siseh, mah vialte nak khan a rak hau bikmi cu tu cu Bawipa a si. Cucaah cun Bawipa nih a tuahmi midang cung zong a tuahmi kha ka nah ruangah, ka hmet ruangah, ka tar ruangah, zei ka si lo ruangah Bawipa nih khin zeitik hmanh ah zei rel loin a ka lanhtak lo, an lanhtak ve lo. Laimi kan si ruangah, cun Khrihfa kan si ruangah, zei ruang zei ruang ti si lo Bawipa nih na hman a kan dawt dih ko. Bawipa nih hin kan zawn a kan ruah dih ko. A tuahmi thil na theih le ka theihmi vialte kha u hlan lio ah cun a rak cang eh ti kha si ti loin nihin ah nangmah ca le keimah caan a thar chuah zungzal ko eh. Mah cu cun a kei cu a zawmi thengmang te ka si ca santlai lomi thengmang te ka si ca amah tong ka herh ti aa theimi kha kan si kan si zong kha a van kan duh piakmi kha a si e. Cucaah cun a bia ka khat te hika zawn an ka van uar tuk rihmi ahcun khuavang a ngeimi paoh nih amah an hmuh tikah khan a hmai ah cun an tlu. Pathian fapa na si tiah fakpi in an au. Khuavang hmanh nih khin dah kaw Pathian fapa ti an ti. Asinatein annih cu an tlu, an chuak ko na te khan Pathian fapa na si ti an ti ko na te khan an nunnak taktak cun an ti lo. Kannih zong nih khan Pathian ah Pathian a si ko, Pathian fapa a si ko, a tuah ko tiah kan ti ko na te khan khuavang bantukin Pathian fapa Pathian ti kan ti sawsawhnak kha cu tlam a tling lo. Kannih cu zumtu Pathian a si kan ti ahcun Pathian fak a si. Jesuh nih vailam cungah misual ca a thi ti kan keimah ca a thi. Jesuh Khrih cu thihnak in thlan in a tho ṭhan ti ahcun aw keimah zong a ka thawhpi tu ka si timi ha mah kha vialte zumh bu te khan aa tong khi aa tongmi aa tongmi kan ti tikah cun kawl holh khin cun ṭhihṭuai ṭhihṭuai an ti. Aa hnorsuangmi, aa tongmi, aa naihmi, nun aa hrawmmi kan sinak hnga ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si caah hi Bible he nannih zong keimah nih thukpin ka purh khawh lonak keimah ka nun tiangin Bawipa nih a ka hmuh fianternak tiang lawng a si. Van rel ve hmanh u law mah nak thuk le kau deuh zong in Bawipa nih cun an hmuh chin an hmuhsak chinchin ko hna lai ti te kha thazaang pek le forhfial kan duhmi hna cu kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Atu cu duhsah tein kan dir hna lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa hna lai i music um lo zongah khan amen voi thum khan. kan donghnak te kha kan van donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni ceu dawh ah hika hmun te hin siseh, cun hmun dang ka dang ah khuasami OCBC le zumtu vialte le thla kan campiakmi hna vialte dihlak cungah siseh, nin le hmailei zongah thuk deuh le kau deuh in amah lianngan sunparnak a langhtertu kan si cio nak hnga ding ah kan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikom lungdaih hnangamnak cu atu le a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm.